Amerika kita, bos. Amerika kita nyo mamukot. Bos, Amerika kita nyo mamukot. Oh, mga manininting, puso-pusuan yung lapang yan. Awurasanin ka niyo. Eh kaya guys, malamba guys, kaya utar yung istana mo. Nakita ba guys ha? Buang lit guys, yalo. Guys. Ay ring kapitan na mo guys ha. Ulong-ulong siya guys. Mapdi, napagutungan si Pukot. Tama guys, ay magipak. Namimiitod sa yan. Basta, nanganningan dito. Ay guys ha. Ay nakura na mo guys. Oy. Single san guys, available pa. Tama guys. Nangungusog tod sana, namimiitod. Mga lapang kawa, labiang gad sa skes. Namumula pa kareho guys, spinder kita mo rin niya butan. Ista niya, tulay-tulay. Mga English bridge. Anong Tagalog? Kabaw. Ngayon na guys. Di na US kami guys, namukot. Inimuwi na kami harap pa Philippines. It's true. Oh no! Yatin rightan na mo guys sa Rongdong. Tarariro, trarara. Tarariro, taralan. Papapap, bum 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 bum.